Hello, sopi unaute ho. Tuni nikhon jong thusim thah khat ana ngaikhom kit tau hite. Tuni nikho a thusim na ngai diu chu ahile, nampi galjo na ting kiti keima hin sut ahin, ngainom umtah jong ahin, hijeh chun thusim hi na ngai le achaina chan gei lunglut tah a ana ngai din kahin tem uve. Hiche thusim hi thu le la tampi kahin ngai a, kahin vet nunga lungthim tampi seng puma nampi ngailutna jal le sopi u le nao mi khat le ni beh in aphatchompi a, chule kigeldohna anei kha jongle tia kahin sut ahi. Thusim ngai pan taute. Kachennau Vangkhojol chu anom lheh in, pi le pu khanga kona kilungtoh tah a hung cheng khom jing kahiuve. Amol alhang, agamhui nundan ho jong anom in, ivet le kipapa lungmon mon aum jenge. Agam chu Pathen phattheibohna gam ahi jeh in, thil phalou ho jong kabol pouvin, ancha lei chang lei kabol un, kum lhun a nehkhop cheh amitin in kakitohdoh cheh jiuve. Masang pu le pa khanglai tobang in vang sa le nga atam behseh tapon, hijongle gamhoi gampha katophah khah jeh u chun, sah le lhanga chidang namdang ten nikhat le lahpeh tei ding tin eina velel jing tauve. Lungthim thuh tah keng pumin abang le gam le go, kho le veng ho hettoh theina din von them joh danin ahung kilep un. Hiti chun agam ago lahpeh theina din lungthim ajat jat ahin bol pan tauve. Keihon la sopi khat danin kana gel un, kana khohsah lheh jeng jiuve. Phat ahung che chen, alunggil uva agel u chu ahin phongjal cheh cheh un, kachennau gamsung jong hun ama lahpeh ding nopmo asah jeh un, amasapen in keiho gamsunga cheng nahiuvin, tax neipeh diu ahi eitiuvin, keihon jong hon lhomcha kahi jeh u chun mi toh kitohmo tah a chenkhom sangin tin asei bang bang un, kum seh le insung a 50 chengin kadong khom un kape pan tauve. Kum thum ham hitia tax kahin peh jou nung un jong alungkim deh tapouvin, kachennau gamsung chu reserve forest ahi tin phondohna jong ahin nei kit tauve. Ahinla keiho chu pi le pu khang British gal masanga kona ana cheng jingsa kahi tauve. Hijongle leiset chung hi atamte thuneina, ahatte vaihomna mun ahi jeh in, bolthei chan kabol vang un, kakhosung u chu otdoh din thu eihin pe teitei tauve. Hichan thu ahung lhun jeng phat in keihon jong thi le thi, dam le dam tin, khosung suse dia ahung vaikon jongleu kimaitopi jeng ding ahi tin kakigong pan tauve. Ahinla milhom in 50 vel bep cheng kahi jeh u chun, mihem hinan vang kisundel aum thouve. Eiteppi nau phat chan geiya kaum teitei phat uvin amaho jong khosung suse din tha le jung panin mi tampi ahung kitol tauve. Keihon jong hichu kamu phat un, khosunga nunao chapang, tehse, numei jouse chu khonah langa ana jamdoh masa din thu kahetsah un, pasal kum 18 a pat kum 50 chan galkap thei jouse chu melmate kimaitopi din kiging jingsan kachang pang tauve. Gal a kona amaho iga vet a ahile, keiho toh te din atam lheh jeng un, nan jou ding vang kinep aum behseh poi. Hijongle tah chapa, Kuki chapa kahi tin, jochana pang cheh din kakitem uve. Hiti chun amaho jong ahung naithim jeng phat un keihon jong kakikaptopi pan tauve. Amaho chu mi atam u keu jong ahipon, meithal pha, meithal hoi ahou jeh un, meichang chu goju ahin bahsah jeng un ahi. Nidan khat tobang kakikaptopi leu, keiho meichang chu ahung lhasam pai tan. Hijeh chun khosunga lamkai ho khat in, imeichang u la beipai ding ahitan, pangpang jong leu hen, ipan jou dih lou diu akicheh tan. Hijeh chun tua inei sun u hi kivenna din kipoh u hitin, otdoh mai jeng tau hite, iva ilo diu ham. Gam le go ngailu lheh u hitin, it lheh jong leu hen, thi sanga hin chu phajo thotho ahi atin. Hichun keiho jong kho le veng it lheh u jongleng upai kanei lou phat un kahin otdoh tauve. Kahin otdoh un, khosunga nei le gou lah thei jouse chu akilah un, akilah chai phat un, melsetah in in ho chu ahal lha tauve. Kakho kihal chu keihon jong khomol langa konin laina pumin kaveuvin, ile kalo thei deh tapouve. Injole kanung u chu eihin delkhauvin te, kati jeh un, keihon jong nunao chapang ho chu kahin somun, abang achatmo jep ho chu kahin puhtho kit nalai set uve. Chulai gam le go khul phat ahi jeh chun kagenthei lheh uvin, ling le khao atam toh, vot thokang ti ho jong atam jeh in, gentheina tincheng kathoh uve. Gilkel dangchah jeh a pengloi, khosung vengsung melmaten vutvai eisopeh jeh uva, pona a lhisoh loi kaumun, akilhamonto thei jong kaum gam tapouve. Hinlah sah le lhang jouse jong melmate chenna gam ngen ahi jeh in, lungmonga kicholdo thei jong kahi kit pouvin, lampi nomlai ho jong kaho ngam pouvin, hijeh chun alen aneo thu umtalouvin, kolsel a kahung kalun, Kuki chate chenna lhanglam kahin galdot jing uve. Akah lah a nute naovop, naonei kon jong aumun, amaho gentheina chu asang dehset in ahi. Gal kipat masanga melmaten eihin suhning hal lai uva, ana kichondoh masa ho chu apet in, ana kioimo jongle tun vang aching jo danin akigelin, akiotcha jo jeng tai. Keiho ahat jep ho chun abang le achatmo tehse le chapang ho chu kahin po jiuvin, abang le kakijotna diu nanglah tum hongin kapangun, hitichun athahat lai jep ho chu kakilhah lele jiuve. Kong le bel, sil le chen ho malah a neh ding chah ding jeng jong kahin kilah man lou jeh u chun, lamkah tuikah a gilkel dangchah jeh in kagenthei lheh jeng uve. Tam hih jongle nei khamkham sum le pai vang chu kahin kipohdoh cheh nauvin, hinlah gammang lah in sum kinei jongle thil choh ding khat jeng cha jong aumpoi. Vacha gom ho kahin phah tengule tui kakidon val setset jiuvin, tui lampang chu aboi val pon, ahinlah neh ding umlou jeh in gilkel thohnan kagim lheh uvin ahi. Nilhah lam jong ahung hitan, lou chil lah kahin jot pet un, haosapun, tun che teitei jong leu hen, iboi lo bep diu ahitan. Hijeh chun nunao chapang ho khankho ding jong gelpeh u hitin, tujan chu hahsa lheh jongle lou buh ho hin kicholdo phot jeng tau hite, ahin tin. Hitichun mi katam jeh un lou buh ho a chun pasal thahat jep ho chu mi ni le thum chengin kakihom khen un, nunao chapang tehse ho chu kaumpi uve. Nuten nehthei biscuit khat le ni cheng ahin poh ho chu chapang ho ahoppeh un, alen hon vang kangol mai tauve. Kei vang mi sunghat lou kahi jeh chun, kagil ahung kiltuh chet teng kaum thei ji tapon. Hijeh chun nachang mugil kakhedoh in, ken suna din kachuti neh jeng tan ahile, thil twilou tah kaneh ahi vangin, gilkel pet tah ahi jeh chun, loidang hon jong aducha jeng un, hitichun amahon jong aga kilah un, nachang mugil chu kihin sunan kanei hamham tauve. Ajing jingkah matah in keiho jong hikoma kon chun kahung kipatdoh kit un, oltah in kahung kisom pan kit tauve. Gammang lah dunga theiga nehthei kamu jongleu, ngailut jal in kakihom un, hitichun kihin suna din kamu phah chan u chu atwi atwi lou tilouvin kahin nepeh jeng uve. Nilhah lamin keiho jong eimite kho, kho khat kalhung tauvin, hikoma chun khosung miten vohcha jong eina thapeh un, ngailutna nei pumin eina lem uve. Chapang ho chu la agilkel thei dandan u, vohcha bu neh pet abang jeng un, abah jahjah jeng uve. Mi abang khat loi chu asung hat lou jeh in, gilkel dangchah athoh thoh nauvin asung u ana doh in, bu jeng jong du thei louvin aum lo tauve. Hiti chun adammo loi jong ka um tauvin, khomipi ten jong eihethem jeh un, damdoi phabep kaneh diuvin eipeuve. Hiche kho jong chu khoneo in tamchen lou ahi jeh un, keiho jong busa den thei ding kahi deh pouvin, hijeh chun mi atamjo chu nam lamkai hon gari eisolpeh houva chun kahung kitoldoh tauve. Mi phabep vang dammo jeh le thachol val jeh in aum den loi jong aum thouvun ahi. Mi atamjo chu relief camp a aum tauvin, keiho vang kapaneo kom bel dingin kache be nalai uve. Kapaneo te khoa chu kalungset ning chate jong cheng u ahi jeh chun kei din akijenna khat ahung um e. Ningchan damsel a kavailhun eina mu chun akipah lheh in, amaho khoa cheng den ta din eitem e. Hijongle kei vang hiche pettah chun hoikoma chen ding jong kalung kalai a aum thei pon, galmite chunga phuba lah ding bou kalung a aum e. Hichan kahung jong chu ka inkote le kavangkho mipite ding gelkhohna jal a hung a bou kahitai. Kalunga Kuki Army a pana jochan a nampi galsatna panlah ding kagel jeh chun koi kom kibel henlang, hoilang kisule aphadem tin kakigel gel jeng tai. Janin kaloiho James kiti khat in phone call eihin bolin, damsel a kahung dohna chunga kipana thu ahin sei jouvin, boina ho umkah sunga gampam a company natong a che din eihin tem e. Chun ken jong kadonbut in, golpa, nopmo vang sa hih inlang, nathusei chu kagel thei hih beh jenge. Imelmaten kho le veng tampi eihal lhah peh uva, ihinkhou jong tampi eilah peh tauva, otdoh ding nati jeng vang chu kagel thei poi. Nang nache nom le gache jengin, kei vang inam mite gentheina kave jou tapoi. Chihna le thepna nei hih jongleng, tha le jung panin dougal melma sat din kahinkho hi pedoh jeng tange katin ahile, aman jong, apha e bai, hitia lung nagel chu, ahivanga igal bol u jong hi, injou teng sum le pai jeh hama ihung mo kichai kit diu kagingcha bouve, eitin. Chun ken jong, hijeh a chu bai, khangthah te eihon jochan a pan ilah diu poimo ahi katin, hiti chun phat sotpi kakihoulim lhon e. Golpa James vang chu asei bangin, gampam a company natong din, ajing athai in akipatdoh paipai tai. Kei vang nampi khankho ding gelkhohna jal in, nam sepai a pan ding bou kagelkhoh tan. Hijeh chun nampi sepai a kapanna din, loi le pai ho chu alampi kadongtoh le tan ahi. Kei gel tobang banga lung ana gel, Mangkui toh kahung kihetto phat in, keinin jong lunggel ngaito cheng kasei khom lhon in, ajing kit le nam sepai a kipedoh ta din kakihoutoh lhon tai. Hitia kadinmun khatvei dinga kakisuhchet phat in ken jong kalungset Ningcha kakimupin akomin hiti hin kasei tai. Ningcha, nampi khankho ding kagel ji teng, vaikon lou thei din kakigel ji poi boi. Ahinlah kadalhah nung teng jongle kei a dia dettah a nana pan jing ding kanom e, lengdang vang eina sansan lou jen in katin. Nam sepai a kalut got thu chu kaseipeh tai. Chun aman jong eidonbut in, he o, idia hiche thu chu nasei teitei jeng ham? Khatvei galmun nahin dalha a, hikom nahung lhun thei le aphai kitia, tua hitobang lunggel athah thah a nanei kit jeng chu kada val e. Damsung hinkho a dia deilhen kahi mong le, kathusei nei ngaipi inlang, nei dalha lou jen in, he o, nache gotna lampi khu hamsetna le lunlhin bou nalamto ding ahi. Hichu gol in iti kavet jouva kahin phal thei ding ham? Kalunggel gentheina ding bep in hinkho mang kigo hih o. Naloi napai ho jong abang company natong a cheuvin, mi abangin sumkol aveijun, abang khat chu muntin na akiseldoh uve. Kon achung thu asei thei diem, eitin alhi akitheh jeng tai. Chun ken jong kadonbut kit in, gol in idia neikham ham? Ole inam khankho hi tuni chana jong pona theilou lai nahim? Mi chu atiti titante, mi jouse jong oimo thei ahi dehpoi. Chule mi chungthua jong kihakum angaipoi. Kei vang nampi ngailutna jal a kache teitei ding ahitai. Dettah a nana pan det jing pou le, nampi gal jo niting sennao bang inui khom a, ilungtup jong imolso ding ahitai. Nei lungset tahtah ahile, Pa hengin neihin geldoh jingin katin, kalungset nun eikham vangin avaikondoh teitei din kakigonge. Hichan kasei phat chun kalungset ningchan jong eikham teitei nom deh tapon. Hijeh chun he o, chutia che teitei ding nahi tale, navaikonna jousen chung Pathen lungset changin lang, Hamjang phamaijin, pasal hangsan nahi. Nalungset kei le nasingsung miten Pa hengin nahin taopeh jing nauvinge, eitin akhut a akibu khut jem chu asut lhan. Hiche hi kei het jing nadin kibu in, ikichen lhon phat le kei neinung bupeh kit ding ahi. Hiche nakibu hi keiya bou nahi, ti avetsahna ahitai, atin, eingaival jin, eikoiyin alhi akitheh e. Chun ken jong alhi chu katheh hulpi in, Boi, idia nakap ham? Kei jong nang ngailou dia neigel ham? Hijongle inampiu gentheina hi kave jou tapoi, neihethem inlang, jalenna kolni ahung soh kahsen, ikitepna thimthu tuhdet jingin katin ahile, aman jong, Henge he o, lungneo lou jenin, ilungtup imolso teitei ding ahinai. Nampi kinepna pasal nahi, hat inlang hangin, lunglen kengin malam no jingin, eitin. Hitichun jan sot nung geiyin, khankho thimthu kasut khom lhonin, kakivailhah to lhon e. Kalunggel kangaito ho chu ka insung mite koma jong avel vel a kana seisa ahitah jeh chun, ajing nikhon kagolpa le kei jong Kuki Army a pang din kavaikondoh lhon tai. Duty post mun kaga lhun lhon le, duty poh a pang hon meithal a eina doi un, check eina bol tauve. Chujouvin hoiya che kigo, ipi ngaito nahi lhon ham tin eidong un, keinin jong nampi khankho ding gelkhohna jal a hung kipedoh kahi lhon dan thu chu kasei lhon tan ahile, amahon jong camp sung langa lamkai ho chu thu aga hetsah tauve. Phat chomkhat jouvin lamkai ho thupeh dungjuiyin keini chu camp sunga din eipui phei tauve. Chuin lamkai hon thu ajat jat eidong un, keini jong thisan phal ngama pan kalah ngam lhon ding dan thu kaseipeh lhonin ahile, amaho jong kipah lheh un. Hitobanga nampi khankho ding gelkhohna jal a kahung kipehdoh jeng lhon chu eipahcha lheh uve. Phat kino dungjuiya jing le thaiya training jong pan paipai jeng din eisei lhonin, kei chu asei bangbang uva um jeng din kakigelin, ahinla kagolpa Mangpui chu akino lheh in, training bol den kit nalai ding chu angah joupoi. Hijeh chun meithal kap ji ihet pou le galmite chu kikaptopi jeng thei hilou ham atin, nam mite gelkhoh val jeh in galkap kal angah lel lheh e. Training chailouva kikaptona a jao ding chu eidia kichat um ahi dan eihil them jouvun, jinga pat a training pan paipai din ngamdetna jong einei paipai tauve. Hitichun ajinga konin midang phabep toh training kahin pan tauvin ahile, gel sangin ahah lheh in, mol jong akiha neh lheh jenge. Hijongle nampi khankho ding khohsahna jal a hung kipedoh ngal ahi kit tah jeh chun, hah lheh jongle nampi galjona lhun kahseh a pangdet jing din kakigel e. Training bol sung u chun bu jong themcha cha bou einehsah jiuvin, phone jong eithamsah ji pouve. Tui jong kakisil diu eijah dauvin ahile, Ahahsatna chu seithei lou khopin asang lheh e. Hitichun phat le nikho jong ana chalchal in khatvei din training jong kahin chai tauve. Arm sling sehna kahung kivon un, gal lai ahi jeh in meithal longa ponsan kakikan un, hangsan tah in nampi a din pan kahin la pan tauve. Pakai hatna song pumin nampi a din kalsong u hite. Gol le dai kai hen lang, galmite hat lheh jongle nungchon pou te, ajeh chu eiho hi Kuki Army ihiuve. Chung Pathen in jong hamjang eiboh mai tauhen tin kakihanla un, kavaikon kavailhun seh leu Pa henga taona jong kanei khom jiuvin ahi. Munmona gam, gamthip a kona kalungsetnu toh kalenna lhang ho kagaldot ji teng, lunghelnan eibom jin, phat chesa ho lhavang ngaijin kase lung aleng ji lheh e. Thi le hin kikah a hing akihi tah jeh chun, noma lenna ding phat jong aum thei tapon. Ijan choldo pet kisan in jong imeithal akikoijin akiluppi ji nalai e. Training ahin kichai a konin mobile phone ho jong eihin thamsah tauvin, ahinla in langa i um laiya inop chanchan, idei phat phat le mi toh kikihou ji bangin vang akikihou thei ji tapoi. Ken jong kalungsetnu chu training kachai thu kahetsah in, chule nitin hinkhoa kakimanchah ji dan thu jong phat ong kanei kom le kaseipeh ji e. Nangin vang neihin mo kolkol ji hih in, keiman phat ong kanei teng nahin kol ji nange, ajeh chu phat jouse a phone tham ding jong danin eiphal poi tin kaseipeh e. Gal le tol jong ahung khohse cheh cheh in, melmaten mun tampi ahin bulu jom peh uve. Hijeh chun kalamkai hovin mi 10 tobang chu aboina mun hoa lhai lele din eilhengdoh un ahi. Mihon lhomcha kahi jeh u chun muntina kakithethang dia ahung um teng mi 10 kalval in jong kakihom khen thei ji pouve. Nikhat jong melmaten eimite kho khat ahin nokhum kit tauvin, keihon jong athu kajah jah un kadelphei pai un ahile, agamlat thim jeh chun kavaigei jep kha tauvin, hijongle achena diu lampi chu kahet jeh un kakhel tan un ambush kana bol tauve. Amahon jong kho khat ahin chaidoh kit tah jeh u chun kithang-at tah le kinasatsah tah in khosunga nei le gou ho chu ahin kipo un, thanom tah in ahung kijot tauve. Chuin keihon jong meichang khat melma khat katiuvin, mi khat cheh chu kadoi un, kalamkai pauvin one, two, three ahin simin, three ati toh kitoh chet a kakap jing leu, akikhel behseh chu aumpouvin, akisep lhu sausau jeng tauve. Mi phabep setpi kakap lhuh jeng leu atam lheh vangun, apet tah chun ajam jeng un, hichun keihon jong kadel lut uvin, meithal ho chu kachom tauve. Meithal sagi tobang kaladoh man uvin, ni chu kei ladoh ahin, abonin vang kaladoh man tapouve. Ajeh chu amaho jong ahung kithah pat kit un, phat sotpi hikom mun a chun kakikapto uvin ahi. Kikapto nau ahung sot thim phat in kameichang u ahung lhasam thim kit tan. Hijeh chun mun danga um kaloi ho kaga hetsah tauvin ahile, mi 10 tobang phat chomkhat jouvin ahung kitol lut tauve. Meichang ning lhingsel a ahin poh phat un keiho jong lunglen tah in kapang un, nampi zalenna ding gelkhohna jal in dougal melma kasat tauve. Abang le ikom ivel lah dunga bomb hal ahung chu jin, tijat jat vang aum ji thouve. Ahinla ithi jongle nampi a dia thi ding akihi tah jeh chun, hinkho khat bou inei sun chu kit lheh jongle khonung khankho ding gelkhohna jal in athi theilou robot dan in ana kigel leu jeng ji e. Hitia gal le tol muna i um teng le vang, bomb gin le meithal gin ho chun eisungol leu ji tan, i lungsetnu jeng jong akigeldoh man ji tapoi. Iti pan kilah le Galmite ijat akithat thei dem ti bou ilung ilai a aum jitan. Hiche nikho a chu mi ijat kakaplih u ham ti vang akihethei tapon. Ahinlah kakikapto sung uva chun ambulance nivei hung hile akilom e. Keiho lang jong vangset umtah in kaloiho mi khat bomb halin asep khan, amun in tongdon theilouvin athi den tai. Athi kaloipau chu adongmanun ahin khen jeh a, lainatah a hinkho aman le ahinkho jong ana it theilou dan ahitai. Hitia kakikapto ji phat u chule WhatsApp thusoh group dunga ana post jiu hiding dan ahin, kachanchin thu ho henoma phone call hung kibol ji ho chu theida aum ji lheh e. Hijeh chun galmun a dia kakigotdoh teng uleh ka phone choi hovin eisuhmo louna diuvin silent a kakikoi jiuve. Kakikapto nau asot phat in katwipoh ho jong kadonchai gam tauvin, dangchah thoh pumin melmate kakikapto pipi jeng uve. Keihon jong thi le thi, dam le dam tia kapong pan jing phat un amahon jong alona ji eihechom tapouvin, nidan kah thum tobang kakikapto jouvun eiotdoh tauve. Hichun keihon jong kameithal lahdoh ho le ka it tah u kagolpau lungdamsa chu chol le nang pumin kahin pouvin, camp langa din kahung kit tauve. Camp kalhun un meithal kalahdoh ho jeh in jong kipah golnop kabol thei tapouvin, kagolpauvin eidalhah nau chungin thomhao tah in ka um un, apul chu kadou tauve. Nilhah khojin konin a inkote alung kipoh din camp langa ahung un, itval jeh in ahaka thei lheh jeng un ahi. Amaho ka kamu chun kalungthim sunga langlou ding tincheng ahung kilangin, kei jong hi kithi kha le, hitia hi kasingsung mite le kalungset ningcha kaptei ding ahi katin, athite chu kakhoto lheh in, chule adongmanu si lungmol jeh a hichan lhungkha ahi jeh chun adongmanu chungin kalung aphamo lheh jenge. Kalamkaipauvin kagolpau chu a insung mite henga adam laiya pasal hangsan tah ahi dan le mi thusei ngai tah ahi dan aphongdoh in, chule tunia hitobang hamset ahin tona chunga organization ten kapohnat hu dan ho aphongdoh in, lhahna din tompon khat a atomin, asingsung miten vuilimna kin a amanchah diuvin dangka ijat ham khat jong apeh e. Gal le tol khoh laitah ahi jeh chun lamkaipu le asolchah mi phabep in anung chu ajui un, adang se vang camp a kaum den tauve. Ajan a chun phat ong kanei man tapon. Hijeh chun jingkah in kalungset ningcha phone call kabol in kahoupi tai. Chun ningchan kaja a, He o, numei lunglhom kei din lungneo nan eibom ji e. Gamsung thu le la ho kajah ji teng lung ahin langlou din tingcheng ahung lang jin golin kathoh thim jou ji poi eitin. Chun ken jong kalhamon in, Boi, lungneo ji hih in, nei taopeh na ho jal in Pathen in eiumpi jing nai. Igalmiteu jong eijosah tei diu kakinem e. Ajeh chu amaho hin eiho keu eidou u jong ahitapon, i Pathen u geiya adou u ahitai. Pathen houin theng ahallhah ho hi Pathen in jong amoh vet louhel ding ahi. Nampi gal kajona din taonan neihin geldoh jingin, nampi galjona um kahsea eini jong noma jalai tol ilenkhom theilou ding ahitai katin ahile, aman jong eidonbut in, He o, nei vailhahna kamcheng chu kei din athuh hah nge ji. Janmang himai le o, thinlai lung jong hi dam nante. Nakhankho ding kagel le laidip adamin lungneo nan kadim e u. Hamjang phan lang dougal hin jou teiju eitin alhisoh tai. Chun ken jong, Boi, idia nakap ham, kap ji hih in. Nahung kah teng kei jong kalung aneo chom ji e. Galmun a um kahin, kalungnetna din neitilkhou jo ji le chun, kei din jong kipah um inte katin. Ahile aman jong, lenpi ding beiyin silung kamong jou ji poi. I umna vang le jongle gol jaitha niam lou jen in, huilhinun hung leng ingting, nahung lhamon jing nange eitin, hiti chun phat sotpi kakihoulim lhon in ahi. Thina thei muna hinkho mang kihi jeh in, nopna hinkho himhim akinei thei pon, sun le jan lunggel jong achom deh poi. Itih tah le, i galmiten eihung nokhum dem ti toh, iti kibol le, amaho akinokhum thei in, akithat chimit thei dem ti bou chu lunggel ngaito ahi jing jing e. Nikhat duty kapoh pet in, kalungset ningchan phone call ahin bol in, ken jong kalungset nu ahi jeh chun ka pick nom lheh in, hinlah dan in aphal lou ahi jeh chun, abang le hang up kabol in, abang le don louvin kakoi ji tai. Ahinlah avel vel a eihin call call jing phat in ken jong kaloi ho kaga ve len ahile, hiche pettah chun koima kamu pon, ken jong guhthim in call chu kalan kahoupi tan ahile, ahung kilhaset in, mi la call nom ji lou, nahung ki call kisun sun a jong, abang le natha a, abang le nadonda kit ji nalai ham, hibanga nakingai ji a, eitin, ahung thisoh kit tai. Chun ken jong kahapao ngam lou jeh chun, olchan kahin ngai louva nagel ji ham, dan in eiphal lou jeh a ka pick up thei lou ahi. Mi bangin phat ong nei leng, phat jouse a na o jah nom na jal a jong kahin houpi jing jing ding ahi, kati laitah in, kalamkai ho khat in eihung sudoh in, dan in aphal lou kana bol ahi jeh chun, dan dungjuiyin kachunga gotna eipen, kato thum vei ham ajep in eijep peh in, ka phone jong duty kapoh sunga din eilah peh tai. Hinkho man ahah dan hiti chu ahi jingin, ibolkhel thet le thoh ding, ichih thei lou le ihinkho kichai jeng thei dinmun a ding kihi jeh in, abang le ichingsung mite akilha ngai in, abang le ilungset pen nu akingai in, muntin le gamtin pou akigeldoh lo jin, lunga ajat jat ahung kilang jin ahile, isilung aleng ji lheh in, hinkho jong nopna aumpon, lungthim jeng jong nopna le kicholdona aum thei ji poi. Phat ong kinei sunsun jong, injo le kalungset nu kavil jou lou jeh le kalhamon jou lou jeh in, lungthoi jin tin, lengdang ana sang khante katin, ka inkote jeng jong phat peman behseh louvin, kalungset nu chu kaphat neisun in kahoupi jin, kalhamon ji e. Insung thu le la atamjo jong ama kamchenga konin akihebep jin ahi. Nop nasah hinam, nalungmong ji hinam tia eihin doh ji phat le ken jong kalungneona thu himhim kahetsah nom ji pon, hijeh chun nop vang kasa sam poi, anopsa dia chi jong kahepoi. Ahahsat ding dan le genthei um ding dan hena sasa, nampi ngailutna jal a vaikon kahi boi, kagam le kanam melmate khut a kona huhdohna ding ahipou le, mol le lhang sang lheh henlang, gilkel dangchah thoh jongleng, kei vang lunglhadai louva kapan jing ding ahi katin, gammang nu hijongle, gam le nam ngailutna jal a lungmong tah a hinkho kaman dan thu chu kaseipeh in ahile, aman jong eipahcha lheh in, thei khamkham in eilhamon jin, eitilkhou ji e. Nilhah khat kalamkai pauvin eikhom uvin, thu le la khoh dungjuiya kei lamkaina a mi phabep chu mun gamla tah a vaikon doh din eisei tauve. Aman aseibe na a chun, hikom muna chu thu le la phatdom kahsea hung umden ta dingin eisei uve. Kachena diu mun chu agamlat jeh le melmate tamna gam ahijeh chun, da chu aum lheh in, hijongle chelou thei kahipouve. Janin kakingaiton ahile, tua kaumna bon nengcha umna toh akinai vanga, khatvei cha jong ikimelmu man louva, hilang peh a khu phat sotpi kaga vaitham kit ding tah chu o, hinkho seithei ahilou toh katin, kakingaise lheh jenge. Hitichun kakigel gelin ahile, gamtin kalunga ahung kilangin, jan sot sa mang jong kajal thei tapoi. Kei mut theilou hel phat in kei jong kathoudoh in, ni le lha ho chu kaven ahile, lhalih jan ahi jeh chun, lunghel akai pung dehset e. Ina i um pet hen lang, igol deinu toh ngaina thimthu ho khao bangchan kisut khom le, iti anop in anom tadem katin. Hiche jan chun kalungsetnu kangaina jong asang dehset in ahi. Athah in galum kit jongleng ka imut thei deh lou ding kahet jeh chun, ken jong mei katin, hichu ka-oi in toukhovah din kakigel tai. Hitia lunghel tah a kana tou pet in, lhendoh lah a amin chu Max chu kakoma ahungin, keini jong kakihoulim lhon tai. Aman jong ahinkho thusim chesa ho aseiyin, chule ji le cha nei ahitah dan jong aseiye. Eikisolnau muna che ding alunglel thu dan jong aseiyin, i kati ham, tu chunga eisolnau muna che ding vang hi kalung anom thei hih beh e, atin. Hitichun keini loicha chu loi le pai ho banga imut ding jong ngaito theilouvin kakihoulim khovah kei lhon tai. Jing khovah in keihon jong matah in bu kaneuvin kakipatdoh paipai tauve. Lamkah twikah a melmate toh kimaito jing thei kahi jeh un, kiging jingsan kacheuvin, hitichun galvon cheng kimin pummei toh malam kano tauve. Kache gotnau mun chu kenga che jeng nadia agamlat val jeh chun kalel lheh un, mun khat kapha un keihon jong lamkah a nehpa dia kakipoh u. An lhomcha chu kakihom un, kaneuvin, kakipatdoh diu konin pa henga kakilhan kit un, taona kamang uve. Chujouvin keihon malam kano pan kit tauvin ahile, kaloi ho khat chu lampi anal jeh in ahung kisep lhun, meithal ahin suging kha tai. Aumdan chu keihon kahet lou vang uva, kache thuh u chu melmaten ahet jeh uva, ambush eina bol u dan ahin, hitia meithal gin ajah phat u chun eihin mudoh uva, eihin le kap u ahitai kitiuvin, meichang chu goju ahin bahsah jeng tauvin ahile, vangset umtah in kagolpau Max chu ahin kap khauvin, ken jong kanailut in, mun khat a kapodoh loi chelin kavekol tai. Chuin Max in kajah aseiyin, kei vang damdoh jou ding kahi tapoi. Kaji le kachate komin kei hin nahin ngai lheh uve tin, thimthu ana lel tan o, atin. Amit a konin mitlhi tampi ahung longdoh in, alei hinkho jong abei paipai tai. Seiding jong kahe tapon, melmaten kakho, khogem aso nung uva, hitia kaloi kapai ho hinkho kisan ahin lah jeng phat u chun kalung ahang valin, angol kabang jeng tai. Keiho jong lamsah lamlhanga kakithe cheh un, songpi ho them kabel un, melmate chu kale kap thuh tauve. Keihon ima kahet phah lou vang uva, kataonau chu Pathen in asan jeh a, kaloi ho khat hung kisuhmo chun kahinkho ahuhdoh lo dan ahi. Chutilou hile, kabon uva kathi chai hel u jong seithei hilou ahi. Hitichun phat sotpi kakikap touvin, kei vang thi theilou kakibahsah jengin, Kuki chapa galmi masanga nungchon ngailou, kapu kapa ten bon British sapkangte ana kisatpi ngapchat leu, kei idia hiche ho pu kicha a kanungchon ding ham katin, kadel lut jengin ahile, kaloi hon jong kanung ahin juijun. Hitichun theitop suin kapangun ahile, amaho jong apang jou tapouvin ajam tauve. Hitia kakikap to nauvin kei jong kalu song khat a kakitah kha in, kathisan ahalon lheh e. Hijeh chun kaloi hon handkerchief a kalu chu eikanpi un, kaloipau lungdamsa chu kahin pouvin, malam kahin nopan kit tauve. Genthei aum ji dan chu asei jejang jong kahethei poi. Nilhah lamin keiho jong amun kalhung tauvin, khomiten ankong jong loupi tah in eina sempeh un, ngailutna neitah in eina lamto uve. Hinlah kaloipauvin eidalhah tah jeh un, an neh nom a jong kaum gam tapouvin, kalung u aleng lheh jenge. Phat chomkhat jouvin a inkote jong alungdamsa kilah din ahung tauvin, chun keihon jong dana le kanikho hijongle khomiten ngailutna ankong eisempeh u chu kaneh khompi tauve. Mitlhi pum le puldou puma an kine ahijeh chun, vohsa kine jong chu atui ham, atui lou ham jong akihe thei tapoi. Ajinu vang sennao bangin achuti kah jengin, an jeng jong ne thei louvin, bukong sunga amitlhi tui bang akivei leu jenge. Ama kana ocheng chun ahung kikhom mipi lunglai gil asuvot chom lheh in, koima apana lou amitlhi kitheh lou kaum pouve. Achate ho kavet le neocha cha ahi nalaiyun, apa thakhel thei khat jong aum hih laiuve. Hitia apan gam le nam ngailutna jal a aji achate adalhah jeng chu kagel le, alangkhat a kapahcha lheh in, hinlah mihem hinan kathoh jou pon, kalungchang tenga kisun bangin na kasa jenge. Jana imu thei louva kakihoulim lhonna ho le alaicha kona athusei chu ken jong aji le achate kaseipeh in ahile, apona lheh un ahaka cheh uve. Chun ken jong kalhamon in kapkap tahih uvin, napau hi pasal pha, pasal hangsan tah ahije. Ama tobangin mi jousen inampiu khankho hi gelkhoh cheh le inampiu jong thahat chom intin, inam gentheinau jong kiledoh pai tante. Pathen in achate khankho ding agel ji nai. Ima jouse aphalama ikilah lou leu, eiho dia thoh hahsa ding mong ahi, katin. Hitichun thudang tampi jong kaseiyin, thei khamkhamin chapang kum 30 bep mi kahi vangin katilkhouve. Khomipiten jong athite chu angailu lheh un, ngailut jal a tompon ahin todoh u jong atam lheh jenge. Ngailutna jal a peh ding apet tah chun organization in imacha kanei jou pouvin, hijeh chun kimanchahna dia kapoh sum themkhat chu achate neh thei kichohna din kapen, khosung haosapu jong lamkah tuikah a amanchah diuvin dangka 10,000 apen, amaho jong mitlhi long pumin akile kit tauve. Kei chu kalu kakisuhkhah jeh in, kaloi chapang ho mi khat toh haosapu in a kagih lhonin, loi dang jouse vang khosunga volunteers ho camp langa agih tauve. Haosapu chanu chu nurse training chaisa ana hi khah jeh in, kalu chu eisuhthengpi in, lou le ai ho einupeh jouvin, khotona neitah in bandage a eitompeh kit e. Kalam jot nau le melmate toh lamkah a kahung kikapto nauva kalel thim jeh chun kakisuthengin ka imu pai tai. Ajing nikho chu lhang sunga haosa ho le lamkai ho kihoukhomna kin um ding ahi jeh chun haosapun kei jong kaga jao teitei din, eitemin ajao dingin kei jong kaum tai. Hijeh chun kaloi ho umna langa kachen ahile, haosapu chanu Vava in kanung eihin juijin, khutgoh keuva igache sangin adon diuvin theitui hai khat le ni beh chopa hite, tu chunga nampi ngailut jal a hinkho phal ngama pan hinle jouse vang kangaisang mong mong e, atin. Hitichun dukan a Coca-Cola hai khat le Maya hai khat kachopa lhonin kache lhon tai. Kahin lhon khompi kaloi ho le khosung ngailut jal a panna la ho chu thei khamkhamin katilkhouvin, kei meeting a kajao ding ahi dan jong kahetsah jouvin kahung kile kit lhon tai. Gelphah lou helin Vava chun eikhoto lheh in eingailu lheh jenge. Khosunga nu le pate ho chun la eikichat u abangin eimo vet jiuvin, eiho ngam behseh mi jong aumpouve. Hibanga kanam mite kingailu a, hitia mi kichat kahi jeng chu kapona lheh in phamo kasa lheh jenge. Jingkah an neh jouvin meeting jong kabol pan tauvin, lamkai pipu hon agenda jat jat apodoh un, gamsung boina chungin lunggel ngaito ho aseikhom pan tauve. Phat chomkhat jouvin kei jong kadingdoh in, ahung kikhom lamkai pipu ho masangin hiti hin kahoulim tai. Eiho nam mite hi jat dangte banga mi tam jong kihilou, chule nam gentheite ihi jeh un, lungkhat le kengkhat a idinkhom diu vang apoimo pen e. Tu phat hi nang phung kei phung tia, kei len jo ding, nang neo jo ding tia kilangkhenna phat jong ahitapoi. Lunggel khat ije khom uva, thapi khat a idinkhom lou leu, imelmate lheplhah a ihung umkhah diu chuteng, tua sanga jong mite nuisi hung hi nalai diu ahi. Nampi ngailutna jal a ana mollepsa cheng jong Kuki mina thi ahiuvin, hijeh chun amaho jana sangpen peh pumin, eiho ahing lai cheng jong luidung khat bang lungkhom taute. Inampiu khankho sanga i-inchen u le iphung ichang ho ikhohsah joh leu vang, ilungtup u hi imolso jou lou diu ahi. Lim le mel kibang ihi jeh uva, melmaten deptum neilouva eibol theilou eiho, idia kikhen telgo jing ihiu ham? Tuni kho hin khosunga haosa'n jong gel temun, kho le veng ngailutna jal a sun le jan a duty po jing ho, kho ikho chagau atamjo hitei ding katahsan e. Hijeh chun haosa'n jong tu phat hihen lang, a itih phat hijongle kagam tilouvin igam tijiu hite. Gotkai meikhet thal khat in jong gamlen tahtah akah chai jeng thei banga, kamcheng khat in jong mi lung asuh neo a, asuhlet thei ahi ti hepumin, lamkai pipu hon nam mite lungletna din thu seiu hitin, hinkho jong mang u hite. Chutia chu mi jousen kagam ahi tia lung ahin gel thei soh kei teng uleh, tua sanga jong ipankhom nau hung sang cheh intin, ithahat nau jong hung lenbe nalai ding ahi. Gal nei ihi tah jeh uva kai le don ho jong aumlou thei ahipoi. Hijongle ikingailut to lou leu, don le kai ho jeh a jong ikilungnopmo nau le ikimit thip nau hung um thei nalai ahi. Ajeh chu mihem khat cheh hijong leu hen, mihem hina a aching jep, athem jep ium ji bang uva, inchenna lama jong anei jou jep, avaicha jep ium jiu ahi. Mi koi tobang ham khat te dia chu 1000 todoh jong hahsa lou maithei ahin, hinlah koi tobang ham khat jingsun, jansun kiholthu te dia chu 100 200 todoh jong hahsa lheh jeng ding ahi. Hitobang ahi jeh a chu khat le khat kikhoto diu, ikingaijang to ji diu dol tah ahi. Hitia chu pan le thei dol cheh a pan ihin lah uva, ikithukhom thei teng uleh, imelmaten jong eihin jabol diu, ilungtup u Zalen gam jong ihin mu thei diu ahitai. Eiho ikilungtoh lou uva, Pathen lungdei lou lampia ikikhosat leu, itiba i Pathen un jong eipanpi nom diu ham? Pathen chate ihiuvin, Pathen lungdei in hinkho hi mang u hitin, taona apang thei pang utin, galbol thei in galbol utin, asei thei in sei u hitin, chule sum le pai a panla thei in panla u hitin, hitichun ipanna thei cheh un panla khom tau hite. Sah le lhanga ka le mao ogin athong e, kacha hoi ham, kapa hoi ham tin ingai ngam u hinam, isopiteu gamsa banga melmaten abolna ho hi? Khaje, so le lhum, sah le lhanga cheng kanam mite ho, ivaigei mauvin lunggel khat in bantha khat jekhom taute. Nampi galjona ponlam akidop sanga, jona la kisah nikho tengle nang le kei bou kipah ding ihipoi. Muntina Kuki chate jouse kipah a nuikhom ding ahitai katin, thudang tampi jong kaseiyin ahile, ahung kikhom mipiten jong kathusei chu dih asa lheh un, khut eibehpeh jeng un ahi. Meeting kikhen in kei jong kaloiho koma kachen ahile, Vava jong kei nungin ahung kit in, iti kamu hitam? Hiche nikho chun ningcha mel in kamun, kave chim thei tapoi. Kakom ahung lhun phat in aman jong eihin houpin ahile, kei jong Kahung khanghut in nengcha hilou chu kahin hedoh tai. Kajachat thim manin, tuni chu nahung hoi chom na e va, kaga tin ahile aman jong akipah lheh in, mi chate kamthet dan vang ajiji aum ji bouve, tin eihin donbut e. Kakisuhkhah na maha adam theng lou lai jeh chun kaloi hon nikhat nini haosate in lama kicholdo be nalai din eisol un. Hijeh chun Vava le kei jong kahung kile kit lhon tai. In lhunin Vava in khotona neitah in katina maha chu eisuhthengpi in, lou le ai jong einupeh kit e. Kanun kachanchin thu ho ahet nom ji jeh chun ken jong call kabol in phat sotpi hiche nikho chun kakihoulim lhon e. Ka insung mite le kalungsetnu komin vang kagentheina thu ho kasei nom ji pon, atamjo ka immang ji tai. Ajeh chu kagentheina thu kisei le lungneo uvin tin, kei jeh in lungneo kha uvinte, tia kagenthei thohna ho chu kahetsah nom ji lou ahi. Nilhah lamin meithal ahung gingin ahile, kei jong kanat lam jong kahepha tapon, kameithal kakimat in kaloi ho umna lang chu kadel phei tai. Ka umnau kho chu melmaten halvam teitei ding ati jeh u chun aha pan lheh un, hijongle keiho jong Pakai hatna song pumin theitop son kapang un, ngalchang hadohsa nungkim ngailou bangin Kuki chapa galhangte chu melmate masanga nungchon nom louvin kapang un kalethuh uve. Hitichun phat sotpi kakikapto uvin, vangphat umtah in hiche nikho chun keiho lang akisukha jong kaum pouvin, thusoh kimu danin amaho lang vang mi ni thi hile akilom e. Keiho toh melmate kakikapto lou kom u jongle, mun dang danga kikaptona chu aum jingin, nampi ngailutna jal a ahinkho tohdoh jong mi nitinin akibe jinge. Hiche thu ho iga jah ji tengle pohnat nat aum jing jin, thang tomtom jong aum jing ji e. Nikhat phulou helouvin government sepai ho ahung vahlut in operation ahung bol uve. Keiho jong nahna in kakiseldoh man un, hinlah ahung u chu kana mudoh vah lou jeh un, meithal khat le ni vang kajampi man tapouve. Nam sepai hinkho vang ahah in ahah lheh jenge. Isopi, iloi ipai ingaina ho chu achomin kikoi jongle, abang le imelmate toh thi le hin kikah a kikapto ding, abang le government sepai ho jeh a imu mo tou mo a kisel lele ding ahah dan kisei sei jongle apang khalou hon hethem thei pouvinte. Gol le pai dang ho banga nomtah a Euro Cup, Copa America ti ho jong akivet nom lheh jin, hinlah noma lenna phat aumlou jeh in, athu akihe bep jin, highlight pouva akive bep ji e. Nikhat ma kaloi hon khamna thei a kivei mi thum ahin mandoh uvin, kavet le eiho jat mi mama ahi jeh u chun, kapona lheh in kathang atom lheh jenge. Nampi minsetna thei a kikhosa ahi jeh u chun ken jong kaloi ho chu achan diuva lom gotna kapeh seh in, nangho tobang ho jeh a hi min inampiu eijoh lele uva, eisuh minset jiu ahi. Hibang thu boi laiya, hiti hoa pou nakisah boi u hi, naki oi mong mong u hinam? Toh ding dang, sum holna thei thil dang himhim umlou ngap hitam? Hitobang ho hi bol hih jongleu chun, gilkel dangchah a nathi deh lou diu ahi. Inampiu minsetna thei kiti phot phot chu bol louva pha ahi. Nangho tobang ho jeh a hi mi musit kichanga, Pathen in jong inampiu phatthei eiboh nom lou ahi lam nahet lou lai u ham? Avela nahin bol kit diu ham? Tuchung hi akhatveina ahi jeh in, nakingaidam untin amavang avela hitobang case a nahung kimatdoh kit khah leu vang, jat mi tia nakingaidam jou lou diu ahitai katin, kagih in amaho jong kathusei chu anopnau vetsah nan signature jong kakaisah in kakitepsah e. Hikom muna chu kaumnau jong asot thim tan ahile, lunghel jong aum lheh tan, adeh a lungdeinu lenna lhanglam igaldot ding, lunghelna jong asang dehset jin, kum le lha kihi loi loi hen lang, lungset hinkhoa lungtup jong kimolso jeng tale akiti jin ahi. Nikhat vavah toh noma kakihoulim lhon pet in kiphalam pumin kajah a, He o, ipi ti ham nang hi, kahin mu nia konin lungset melin kahin mun, kahin munpi lheh e. Nangin jong haipon natin a, eitin, chuin ken jong kadonbut in, Vah, hitobang thu ho chu sei hih o, eini golcha ihi lhon bouve. Kei tobang thingnoi, songnoiya hinkho mang ho pou hiding nati ham? Kagenthei thohna ho hethem le chun, loi le pai jeng dia jong neihin deilou ding ahi bouve, katin ahile aman jong, He o, ima jouse hepuma kahin lungset nahije. Kanam gollhang nampi khohsahna jala ahinkho itlouva, panla ho kalvala kangaisang ding mi aum tapoi, atin. Eilungset dan le eingaisang dan thu chu aseiye. Chun keiman jong thutah imlouvin kaseipeh tai. Vah, nang jong nameipha, melhoi silsel nahi. Nahin lungset ding mi hung tam nante. Eini vang akilungset lou ding chu ihi maitai. Ajeh chu ken nang kahin mu masangin hinkhoa kilungsetpi kana nei mantai. Hijongle kei jeh in lungthoi hih in, kei sanga aching athem, nam ngailu, pasal pha nahin kimu thotho ding ahije. Eini vang hiti hin loi le pai in lengkhom mai hite, katin ahile ama jong numei ching lunggel them tah ahijeh chun eihethem in kathusei chu anom e. Hiti chun keini jong phat ong kanei lhon kom le loi le gol in kalengkhom ji lhon e. Hitia melmaten eihung bulu diu bou ngah gunsetna kaum um leu, lungtup jong kamolso jou lou diu kamu chet phat un, muntin le lhangtina Kuki nam mite jouse kahung kihouto uvin, tua kona jo chana melmate nokhum pan tadin kinoptona jong kanei tauve. Hiche ni dinga chun meichang meithal ho jong ninglhingsela kigottup masat angaiyin, chule neh le chah ho jong kigottup masat angaiye. Hijeh chun sum le pai tokhomna jong lamkai hon ahin gong un ahile, nam mipiten jong nam zalenna ding chu angah lel val u hitan tin, ngaito sangin pan ahin halah thei lheh jeng uve. Muntin le gamtina um hon jong itna neilou helin nampi ngailutna jalin asum apai ho ahin sepkhom pan tauvin ahile, khatvei dingin meichang meithal jong aninglhing tan, neh le chah jong lha ijat ham khat seh neh ding akipolut tan ahi. Hijeh chun nampi pasal hangsan training chaisa jouse chu melmate nokhum pan tadin kihahselna saba jong muntinin kanekhom tauve. Hitia gal hung khohse cheh cheh ding ahi phat in ken jong ijemtia galmuna thina manna kahin toh khah jongle tin, kalungset ningcha chu phone call kabolin, kalhamonin, thil ijakai kigong jouse chu kahetsah tai. Ijemtia galmuna thina manna kahin nei khah jongle, nampi ngailutna jala panla ho khat penpen kei mit a ana mu a, kei khel a ana kichenpi jeng din jong kavailhah e. Chule nampi galjona um theina ding le kikaptona mun hoa Pakai Pathen in eihuhdoh a, thahatna jong eipehna din, taona a jong phat jouse a eihin geldoh jing din jong kaseipeh e. Hitia galkap ma kavaikondoh diu thu kaseipeh a chun, numei lunglhom ahijeh in amoh ka jenge. Chelou thei hinlang cheda le chun kanom e u. Nachena ding lampi khu lang chunga kiding toh thakhat chet ahitai. Hijongle Abraham Pathen, Isaac Pathen chun nang le naloi napai, nam ngailutna jala kalsong jouse nalhonpi jing uhen lang, thahatna le galjona jong nahin pe teitei uhen, atin. Hitichun phat sot thimpi kakihou lhon e. Mihem hina a iga kingaito ji tengle vang, lungneo aum ji lheh in, hahsa akisa mama jing ji e. Hinlah nampi khankho ding, lunggil tah a igel a, tu le cha khanggui ding chan gei iga vet ji teng, vaikon lou thei din akikigel deh ji tapoi. Hitichun thi le hin kikah in, melmate umna lang hoa chun guhthim thim in kakitol lut un, melmate chu gam le nam ngailutna jal in kakikaptopi pan tauve. Keiho mi 10 kahileu, amaho chu 40, 50, 100 cheng ahi jiuvin, meichang meithal jong keiho a sangin ahao jo kit jiuve. Hijongle nam mipiten mitlhi pumpuma eitaopehna ho chu chung Pathen in jong asan hitan tin, kamachal lheh un, melmate chu ana tinin akidalkhin huihui jeng tauve. Meichang bom lah a hinkho mang kahi jeh un keiho jong vang ana tinin athi amang kakibe jing un ahi. Hijongle keiho sangin melmate chu agam chengin athi tamjo jing un, niseh in akidalkhin jing jeh un gam jong lentah kakehlet be tauve. Eiho gam ana touphasa ho jong avelin kachudoh kit tauvin, higuh keu jong chu hitalouvin, amaho gam jong ichan ham khat katoupha tauvin ahi. Hitia gam kehlet ding ngaitona jal a, agal bol a jong agam neobe nau le thina manna a bou anei jing phat un, amaho kikah a jong kiseiset tona le kilangkhenna chu ahung um pan tan ahile, ahung thalhom cheh cheh tauvin, keiho chu kamachal huihui jeng tauve. Amaho kikah a kibungkhenna um phat in thil ijat agon vang un, alo lhing thei mong mong tapouvin ahile, agal bol u jong akisih lheh un, achim lheh jeng tauve. Hijeh chun amahon jong upai anei lou hel phat un, India government koma Kuki chate hi athil thum u jong pedoh jeng tauvin, keiho eisugenthei val tauve tin thumopna le ngehna anei tauve. Agam neiten hitia central government koma asei jing phat un, central government in jong nop le da thu um talouvin Kuki chate chu achenna sung sese uva amaho sese u chu amaho gam hijeng din ahin phongdoh tauvin ahi. Hitia kilungtoh tah a pan ihin lah nung uva, Pathen in ilungtup jong eihin molsosah phat un, muntina Kuki chate jouse chu kipanan abomin, mi abangin party abol un, abangin kipana maicham asem un, nu le pate kipana mitlhi jong alongdoh leu jeng tai. Athu kahet het in ken jong kalungset nu le kachingsung mite kahetsah pai in ahile, amaho jong akipah lheh jeng un, nampi pasal ahinkho phal a galbol ho jouse chu eipahcha lheh jeng uve. Nikhat nini jouvin Kuki gam kimuna chunga lopna kin jong Kuki chate tamna pen Lamka tolpia kabol un, Kukiland flag jong tundohna kanei tauve. Hiche nikhoa ahung kikhom mipi chu atam lheh jengin, kipana o athong jeju jenge. Mipi jouse masangin gal laiya panna la jouse jong award ahin peuvin, melchihna le hetjingna din memento khat cheh jong apeuve. Hiche ho lah a chun nam sepai keiho le khosunga volunteers jouse jong kapang uve. Chule hitia gal ana kap jouse chu Kukiland Police a din phondohna jong einei jun, nampi ngailutna jal a ahinkho ana phaldoh ho jong lakh 5 cheh insung mite apeuvin, chule a insung mite khat penpen state service khat peh din jong lamkai hon phondohna anei tauve. Hiche nikho chun kanu le kapa ningcha jong ahung jao uvin, japi maiyin eikithang-atpi lheh uve. Muntina sopi u le nao kipah thu hin thot jong mi adimset in, chuguh keu chu hilouvin kipah jal in sum le pai a jong kin kimanna din ahung hapan lheh un ahile, gel le ngaito sangin kin kibol jong chu aloupi lheh jenge. Insung boina jat chom chom jeh a ahung jao theilou hon jong TV ho le phone ho a konin live a aveuvin, Kuki gamsung chu nuina le kipanan alo dim jeng tai. Hitobanga nampi kipana chu a itia jong nam sunga ana umkha lou hel ahi. Kin kichaiyin kanu le kapa ningcha kakoma ahung uvin ningchan, He o, tua vang ina kitepna banga thil jong hung guilhung hita a, ilungtup jong imolso thei ahitai na, eitin, ken jong, Henge, imolso pai ding ahitai. Khatvei Keiho hi camp langa kache teitei diu angai nalaiyin, hijeh chun khosunga nang ana che masan lang, kahung ding teng kahin hetsah ding, khomola neina ngah ding ahi katin, kanu le kapa toh jong phat chomkhat setpi kakihoulim un ahi. Hichun kaloi hon che ding ahin ti tauvin, ken jong kalungset nu le kachun le jo chu bye bye kabol in, camp langa din kakipatdoh paipai tauve. Camp kalhun in lamkai pun pachatna sangtah eipeuvin, avelin keihon jong camp sungin kipa golnop kabol kit un, gal le tol sunga nampi ngailut jal a ahinkho ana tohdoh sa ho geldohna le puldouna kin jong kamang khom un ahi. Limsa gol ngai cheng ho, tun vang lhaolha mongin choldam tauvin. Nadalhah u, nalen gol cheng keihon natoh bangkhai ho kahin tong jom un, tuhin nalungtup u jong kamolso tauve tin lhahdohna jong kanei jun ahi. Khatvei dinga gal le tol jong kichai ahitan, chule keiho jong Kukiland Police a joh kiheidoh ding kahitah jeh un, ajing nikhon farewell tobangin nehkhomna le kipah jalin golnop kabol un, galvon cheng jong nam lamkai ho koma pehlut din chuni chun katol koi tauve. Chujouvin inlanga che nom jouse che thei din phalna jong lamkai hon eipe pai tauvin, inlanga che dia kaum phat in ken jong kalungset Ningcha chu phone call kabol in kahetsah tan ahile, ama jong akipah lheh in, khomola kana ngah ding ahin, nadu penpen neh thei jong kana chohpeh ding ahi, eitin hiti chun thanom tah in kakihoulim lhon e. Kei jong inlam jonin kache tan ahile, kakitep lhonna bangin kalungset Ningchan jong khomola touna kidona a chun eina ngah in, neh thei kadu pen jong eina koipeh e. Hiche nikho chun amel jong ahoi chom chom in kahen, kavet le kanam nunga hitobang khat toh kakilungset khah chu kithang-at nan kadimset jenge. Neh thei kaneh jouvin kalungset nun aphei chung eikhapsah in, khankho thim thu ho khao bangchan kasut khom lhon tai. Gal laiya kagimna le kahesohna tin cheng jong kalungdeinu phei chungin silpon bang kabang tan ahi. Phat sotpi kakihoulim lhon jouvin keini jong inlama din kahung kipatdoh lhon tai. Nilhah in ken jong kanu le kapa chu agang lama Ningcha toh eijang gop diuvin kaseipeh in ahile, kakum jong jinei phat mong mong ahitah jeh chun amanin jong ajan jan in insunga tu le be ho akou khom lhon in chongmo thum din ache tauve. Ningcha insung miten jong keini kingai chu gal kipat masa kona ana hetsau ahitah jeh chun kihou ahahsa umpon, akingai teni keini dei dungjuiyin kichenna kin jong agangthei pena bol ding tin ahung kinopto ngal tauve. Hiti chun phat le nikho jong ahung chalchal in, keini kichenna dia insung mite kinoptona nikho jong ahung lhung kit tai. Hiche nikho a chun nam sepai a kana pankhompi kaloi kapai ho jong mi atamjo ahung jaovun, chule Vava jong kahetsah jeh in apa haosapu toh chun ahung jao lhon e. Asumo beihel in kin kigong jong loupi tah in kamangchai un, nam lamkai hon ana sei bang un, keiho jong tun Kukiland Police a kapang un, tam hih jongle themkhat khat sum le pai insunga kimanchahna kham kasang tauve. Galkap dia kache kona kalungset Ningchan khutjem eina bupeh jong chu tun ana sei bangin ama kale bupeh kit tan ahi. Thusim ngainom umtah jong hiti chun ahung kichai tai. Thusim hi na ngainom le like, subscribe nahin bolpeh diuvin nam mipite komin achaina pena kahung tauve. Thusima ina sei bang uva, kingailutna le kithokhomna hi machalna le lolhinna ahi. Pathen lungsetna jal a idam leu, mabana jong thusim ngainom um tahtah ihin ngaijom jing diu ahi nalai je. Thusim hi jan sot nunga hung kisei ahi jeh in, imut jong soh ji tan, hijeh chun kah lah a isei chat vai ho jong umda ji pon, hiche ho jouse jong angaidan na thep uva, ina kihet them diuvin achaina pen in kahung tauve.